Hello guys, good morning. For today we're gonna make this. Okay, so we have 1, 2, 3 and 4. Okay, now I'm gonna tell you what we gonna do. Okay, vamos a ver qué es lo que vamos a hacer en cada hojita. Pongan mucha atención. Okay, this is the first one. We have to color the animals who live in the farm, okay? Los animalitos que viven en la granja. Entonces vamos a ver cuáles animalitos tenemos acá. We have the horse, the cow, the pig, turtle, the lion, and the chicken. Now, I'm gonna circle the animal, but you have to color, okay? Yo los voy a encerrar en un círculo y ustedes lo van a pintar. Listo, vamos a empezar. The first animal is the horse. The horse lives in the farm. Yes, the horse lives in the farm. Very good. The cow? Yes, the cow lives in the farm. The cow gives us the milk. And the pig? Yes, the pig too lives in the farm. The turtle? No. Very good. And the lion? No, that's okay. And now the chicken? Yes. Now you have to color the horse, the cow, the pig, and the chicken. Very good. Now, okay, this is the next one. I have to write my name. Lo que yo hice aquí fue poner puntitos y lo que hago es seguir las líneas y escribo mi nombre. Podemos decirle a papito y a mamita que nos ayuden y nos ponen puntitos de nuestro nombre y lo escribimos. Then say, I am a farmer. Entonces lo que vamos a hacer es trazar todos los puntitos. ¿Okay? Recuerden ustedes bien el lápiz. Then I work on a farm. El granjero trabaja en una granja. Very good. So you have to trace the lines too. And then when you finish, you have. Okay, this is the next one. For this, we have to need glue and scissors. We have to cut this. Okay. Okay, teacher los va a cortar. Cortaditos, entonces voy a buscar dónde es que los tengo que pegar. Okay. Dice que lo que tengo que hacer es seguir un patrón. Okay. Entonces vamos a ver aquí. I have a sheep in a barn. Sheep in barn. ¿Cuál de estos podremos poner aquí? ¿Cuáles creen ustedes? ¿Cuál irá aquí? Yes, the sheep. Okay. Y la pegamos aquí. Teacher la pone goma. Lo podemos recortar y pegarlo en una hojita de color para que lo podamos guardar en las carpetitas que ustedes están haciendo. ¿Ok? Listo. Esta sería la otra. Y la última de hoy es esta, que vamos igual a trazar la línea. Entonces, teacher usa pilots, pero ustedes pueden usar lápiz de color. Ok, trace the line. Ok, vamos a seguirla con mucho cuidadito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Remember, hold right your pencil. Ok, vamos a agarrar bien el lápiz, así como teacher lo está agarrando. Here, the chicken. Down, up. And the sheep is so easy. Oh, teacher King se salió ahí. Ok, very good. Excellent, guys. Ok, chicos, esta fue la clase de hoy. Recuerden. Entonces, les voy a dejar todo esto por aquí para que lo vean y lo podamos hacer en la casita. Si ustedes quieren,
nosotros, si quieren los pintan, si no, pues no hay ningún problema. Recuerden porfa ir guardando todo este material en una carpetita o en un folder donde podamos ir recopilando todas las cosas que los chicos han hecho. Y esto sería todo por hoy. Bye, see you. Bye bye.